Di dalam kitab As-Sab'a Minas Salaf, bukan dalam usul kafi, dalam kitab yang bernama As-Sab'a Minas Salaf, kitab Syiah juga, karangan As-Sayyid Murtada As-Sayyid Muhammad Al-Husaini Al-Firuzabadi, seorang tokoh ulama Syiah. Pengarangnya telah menghina 7 orang sahabat dan menuduh dengan bermacam-macam tuduhan. Mereka yang ke-7 orang itu ialah Abu Bakar, Sayyidina Umar, Osman, Aisyah, Hafsah, Muawiyah dan Khalid bin Walid. Di antara tuduhan mereka secara umum terhadap 7 orang itu, yang pertama, mereka itu jahil tentang ilmu fiqh dan jahil tentang ilmu tafsir. Nampak? Yang kedua, dianggap Khulafaur Rasyidin itu merampas harta Ahlul Bait. 7 orang tadi merampas harta Ahlul Bait. Dianggap perompak-perompak. Yang ketiga, Abu Bakar tidak dibenarkan mengiringi dan sembahyang jenazah Siti Fatimah, kata mereka. Yang keempat, Siti Aisyah dianggap jahat, degil dan selalu membangkang Rasulullah. Yang kelima, Sayyidina Khalid pernah mencerobohi isteri orang. Yang keenam, semua mereka ini telah ditipu syaitan dan pembuat bid'ah. Waliyazubillah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Begini punya keyakinan kita terima. Boleh kita tukar daripada Ahlussunnah wal Jamaah kepada Syiah? Kalau beginilah pegangan satu golongan, tak boleh beri simpati langsung. Walau suaranya, walau semangatnya tak boleh kita terima ni, karut. Kalau kita terima semangatnya, artinya memberi sokongan moral kepada satu golongan yang sudah karut, yang sudah menolak keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, yang sudah terlalu menyeleweng daripada ajaran Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di muka surat 33 dalam kitab As-Sab'a Minas Salaf, karangan orang Syiah, di muka surat 33 dituliskan, setelah Rasulullah SAW wafat, para sahabat semuanya telah kufur semuanya, kecuali 5 orang saja yang tidak murtad. Berat ni. Sedangkan dalam mengikut Ahlussunnah wal Jamaah, dah terang orang meninggalkan sembahyang. Tak boleh kita kufurkan lagi. Boleh jadi dia yakin sembahyang itu wajib, cuma dia malas ya. Dah jelas orang meninggalkan sembahyang mengikut dalam mazhab Syafi'i, tak boleh kita kafirkan lagi. Boleh jadi dia yakin tentang sembahyang, dia mewajibkan sembahyang, cuma dia malas. Dia tak boleh lawan nafsu saja. Itu dah jelas orang meninggalkan sembahyang. Ini kafirkan sahabat. Cuba kita fikir. Dalam kitab Al-Wafi, kitab mereka juga, mazhab Imamiyah meriwayatkan umum para sahabat telah mengungkai janji mereka dan mereka telah murtad selepas Rasulullah SAW wafat. Pengarang kitab itu berkata, hadis ini dilafazkan dengan sanad Abi Ja'far alaihi salam. Imam mereka berkata, mereka kata hadis bahwasanya manusia sahabat telah murtad kecuali 3 orang saja yang tak murtad, yaitu Salman Al-Farisi, Abu Zarin dan Al-Muqdad ataupun Al-Miqdad. Dan setengah pendapat mereka mengatakan termasuk Sayyidina Ammar bin Yasir tak murtad. Cukup saya membawa 2-3 dalil mereka yang mereka menuduh sahabat bukan-bukan, tuduh fasik, melaknat sahabat, tuduh kafir, tuduh murtad, merampas harta Ahlul Bait, jadi perompak, merosakkan isteri orang. Apa berat itu? Padahal kalau kita tengok hadis sunnah Rasulullah SAW, sama ada secara umum maupun secara khusus memuji Rasulullah, memuji para sahabat. Secara umum umpamanya Rasulullah bagaimana memuji sahabat. Ashabi kan nujum, idza tadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabat aku itu laksana bintang-bintang di langit. Jika kamu mengikut para sahabatku, kamu akan dapat petunjuk. Dalam hadis yang lain yang katakan, ashabi kan nujum, bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabat aku itu semuanya yang laksana bintang-bintang di langit. Mana seorang di kalangan mereka yang kamu ikut, kamu akan dapat petunjuk. Bagaimana Rasulullah memuji para sahabat secara umum? Secara umum. Secara khusus bagaimana Rasulullah?
Bagaimana Rasulullah memuji para sahabat secara khusus? Satu hadis dari Rasulullah yang berbunyi, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Rawahu Ahmad wa Tirmizi wa Ibnu Majah. Artinya, hendaklah kamu mengikut yang dua orang sesudah aku, yaitu Abu Bakar dan Umar. Nama Rasulullah pernah menganjurkan ikut Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar selepas beliau wafat. Ini secara khusus. Datang Syiah tolak. Dia anak kafir, murtad, jahat, perampas, perampok. Dahsyat. Apa kata Rasulullah lagi? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajis. Rawahu Abu Daud wa Tirmizi. Artinya, wajib bagi kamu berpegang kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin yang diberi petunjuk sesudah aku. Pegang teguhlah dengan gerahammu. Rasulullah menganjurkan supaya mengikut sunnahnya dan sunnah khulafaur rasyidin yang empat-empat, termasuk Sayyidina Ali. Datang Syiah, satu yang dia terima, tiga tolak. Oh, kalau kita tengok dalam Quran, Allah Subhanahu Wa Taala banyak memuji sahabat ni dalam Quran. Seperti kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu adalah sebaik-baik umat. Allah berkata kepada para sahabat, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan, yang didatangkan ke tengah masyarakat manusia, yang bertugas mengajak manusia membuat kebaikan dan mencegah manusia daripada kemungkaran. Allah memuji. Banyak lagi ayat-ayat. Kalau saya bawa nanti banyak-banyak, tak cukup masa. Ini mungkin barangkali sudah 1 jam. Banyak lagi saya nak perkatakan, termasuk ucapan Khomeini. Cukup sekadar itu. Jadi kalau dah Rasulullah memuji para sahabat, terutama khulafaur rasyidin, Allah memuji para sahabat, datang ada orang kemudian caci sahabat, terutama Syiah, termasuk Syiah Imamiyah. Apa kata Rasulullah orang mencaci sahabat? Apa kata? Apa kata Rasulullah orang yang mencaci sahabat? Cuba kita baca sebuah hadis. Terdapat dalam kitab Al-Sunnah wal Jamaah yang bertajuk Al-Awasimu minal Qawasim oleh Ibnu Arabi, seorang ulama besar Al-Sunnah wal Jamaah. Satu hadis yang diriwayatkan dari Imam Syafi'i, sandarnya kepada Anas bin Malik dan terus kepada Rasulullah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faja'alahum ashari wa ja'alahum ansari wa innahu sayaji'u fi akhiriz zaman qauman yantakisunahum ala fala tunakihuhum ala fala tunkihuhum ala fala tunkihu ilaihim ala fala tusallu ma'hum ala fala tusallu alaihim halatil la'nah." Maknanya lebih kurang, sesungguhnya Allah telah memilih aku dan telah memilih sahabat-sahabat aku, lalu dijadikan mereka persembahan aku dan pembantu-pembantu aku. Sesungguhnya akan datang di akhir zaman nanti kelak suatu kaum yang akan merendah-rendahkan mereka para sahabat. Ketahui olehmu, maka jangan kamu mengawini mereka. Ketahui olehmu bahawa jangan kamu berkahwin kepada mereka. Ketahui olehmu, jangan kamu semayang bersama mereka. Jangan kamu semayang ke atas mereka. Ketahui olehmu, wajib atas mereka menerima laknat dari Allah. Jadi Rasulullah memberitahu, siapa merendah-rendahkan darjat sahabat, siapa menghinakan sahabat,